Sari kaham jotona lamsugo haino hite saani YouTube channel tinin ketar blog ko nahandi nokha kosam ke wate waya ba wathotok yang ke wate wase waya hai nokha simi somoi tong wate kelai tong ka wate kongoi tong ang tabo wate hain mese kelai tong thanda kesima tong siu busago wate nangai asuk deh wate kong lagi nana sa jeng ta wate kong lagi nase na wate kong ya tiba yan hade yan hande yang nandi ko wati kong yang tabo boro asuk lai tong black ki bai norong no phunoga na black ki ka biang nasi jak ang han ke to yang nasi jak black king kan ungkulo ko bo biang nasi ka suk tong ei ko bo keng nasi ke asuk ko ang ke yang ko nasi ke asuk ko nani ko sini nok ni bo tabu si sok phayo phungni ongkhor thangmani tak tam tong na 7 ta rok tam khana tabu si sok phayo Thapro boko borwai jawa thapro boko borwai jaru god leki kaisa nangnai kinar belai ani kamu ke doga phyoknani doga sonani ko thapro ani sender kai hemas nai kaisa ke chalani kaisa ke boreni doro khoro papa sender kawi ongkor phaima ba khel khlaijak liata hai ulta Besok obrat 20 taka. Ini si nok ni pirok furo bormur hasek ni ko mikhumo bai muya paitu bomani ke omui morong kangke borok jetini thangmo jagawa magnar hojang mani po o thalik bo tangsar hojang man po borok office hangke bonogo ko khamchung satani ti haikata tabung kangke horni mui song tongo tini ke tam song kangke tok bahan si song tongo iko ani mui bomunka tabu kari kangke maisi sasinani ke mai rok sai pai ako pai black ino basar bai black ki bakisa thuna sekang thanglai tong mani jeng Tini phungba sawoi mokol kiyok khangke no satung se jang tung sajak nugo tini bo marke no tungnai awati bo se walang riya ke tabuk tini phunggo hangke tam song gangke muya bai mushroom miya paibo mani chini nokni ke omona awan ro songnani ang awan gangke riya kho tabuk re sinani awan ke tai mungsa tam song na ingkangke oboke mui morong bokong bai ang tohan songnai tini no puila ang mui morong bai tohan songna nai tongo ke orang gangke mosla rok yok tongo hasing risum tespata pias ke mosoroi mosla yok tongo Hinke tohan bai mui morong songma bo monkha tabo kari sina si tu thokna thogya saiman dia sakang ke si saiman sinai tini ani omui omo hangke sin nokni no office mamui khati rohmang kha bo tini noko maisaya office si maisai sinai hatiya mui buti khorjana da mai bati kyoi da thana Kangke ang phumi samung rok pai beka mam rok song pai beka tini mamush monnani ler sukani tamni kangke mia horo ang doi thulia bla mukri simandi ang kisapa mia horo ang mukri man ma simia saja tamna naikya apro se mukri man kangke ba tini basa yang sisa paikya phumi satta pondta satta 20 tam khana apro sisa pai sisa mala jana pyonglai chapung jang ke pisa ja Atige ang budoy pasalia ke amale doi dati no pasang kake bono saisung sarok sramai nangka ang basa pruse bosarok mothungni nangi tongka ke basa kangke no mkhang rok suoi ruti rok sramai ruti rok saka ke ruti rok sabai kangke se mamui songnani kangke mamui munbai kangke no sinok dino ba mamui rok khati oi roi hok office bo office no mai sai sinai di pora phungni sarang yata bo sa ruti simi sawi thangata phungwa
2 hours later. Hal kedak mani ya gulo tini se wati tukang ke wasi na dia. Ke nobar ram singori tongga. Wati bang mas sijak yang tongkata nobar ni bate. Kase kaisa khanda khama tongsi besago nobar ong nangai. Ala nang suka wati sikong na musing tonga tabu. Wati nobar bai siprawoi nukaro ko se hape bai sipura si thambai khaw monomas ma howan. Wati wa kha sal thanda angka ni hinman le. Wati besu wasi ba gon takaisan kaya. Wa kan ke 5-10 minit se wa khna kabang khlaye am se tabung kan ke le satung jang ke se kogri si konai nai. Satung tungman tabung kan ke te butung phlanai japin kan kata mi kan ke. Wati wa woi ha simani gangke tak to satung tung jadi ba ge satung tung gangke ha ni pap tung sanangka ge tak te tung sineka.